Dakup ang tricycle driver nga si Jorey Dacules Fadrigo alias Doring, 41 anyos, may asawa kang residente kang Salazar St, Barangay 1 San Jose Antique sa sangka drug bypass operation na ginpatigayon kang Philippine Drug Enforcement Unit. Kaimaw ang Station Drug Enforcement Team kang San Jose Municipal Police Station las 7:50 katong Agosto 3, 2022 sa Barangay Funda Dalipe sa nasambit nga BANWA. Nabuol sa posesyon kang suspetsado ang apat ka mga sachet kang ginapatihan shabu. Kwarta sa nagkalain-lain nga denominasyon, laki pron ang 1,500 pesos nga buy-bust to marked money. Isa ka cellphone, kag na-recover ang tricycle kang suspect nga may body number 3819. Ginabrubanta nga rigyan sa 0.7 ka gramo kang ginapahayag shabu ang na-recover ka mga otoridad sa suspect kag may street value nga 7,000 pesos. Sa impormasyon, ginbaligyan ni Fadrigo ang mga operatiba nga kabahin kang Provincial Drug Enforcement Unit kang sangkasashay kang ginaaligan illegal nga droga. Diya kagamuman ang pag-aresto ka mga otoridad sa suspetsado matapos magpositibo ang resulta kang test purchase operation. Sa tulad, nakaunang ang suspect sa San Jose Municipal Police Station kag pasakaan kang kaso nga pagbayulan kang Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa The Public Record, Mark Andio de la Gracia, The Kinaray-a Chronicle.